Дьэ, всем привет! Привет им. Готовы вместе с Рейданой. Дьэ, тыллары эппэтэҕим ыраатта. Айыы аш долгуйабын дии да. Кыыскыт олох новый уровень. Индия курдук. Онотон махталбытын тиэрдиэхпитин баҕарабыт. Банкетный зал ковёрдарга маннык үчүгэй баайы сири арыйбыттарыгар уонна Боодуну билин сотору көстүөхпүт сөп. Маннык үчүгэй баайы сир биэрбиттэриттэн туспа таптал, онно манна чушу олох лэбээрэн киирэн баран эрэбин дьэ. Дьэ олох профессиональном уровне көрөгү курдук оборудованиеларбыт, игин диэби курдутун дьиэбэр онно миэхэ миксерим да суох, баччааҥҥа дылы иликпин арба даҕаны. Тон уһуну киэҥи эппэккэ саҕалыаххайын диибин. Вот. Дьэ бардыбыт, ээ тугу буһарабын дьэ, мин буллаҕына Туох буһарабын? Сахалыы бургер сааба хоҕотон устубатаҕым ырааттыа. Сахалыы бургер буолар, төбөм ырысыаппынан то почти. Ону кыһын уларыппыты мигин. Все, погнали. Таратым булка бастан буһарабыт, состава олох боростой. Тимин буквально үттө тигин устук оҕоробун. Олен олох барта на глаз. А так манна алтон штукалаах ырысыап ол иһин хайаатым хэп. Тиэстэбит буллаҕына бастаан биир стакан үүт үүппү бу турар. Тэ үүт буллаҕына та хайдах баҕар буолуон сөп бу покупной. Биир стакан уу Толох буквально 150 миллилитров. А так сылаас буолуохтаах. Так, онтон буллаҕына салгыы барабыт биһиэхэ тун мас арыыта түбэһини миллилитр. Уонна тух дороха. Буквально там 10 граммов. Даже 8 диэххэ. Уонна барытын буккуйабыт. Просто размешиваем. А то булканы мен бастакыбын буһарабын. Көрүөхпүт да табыллар ини. Главное ити ууга дуу, үүккэ дуу хайыы хотун наада тоҕо диэтэххэ хаһан эрэ хлеб буһарарбар доруоһаларбын өлөрө испитим. Олентах кыбатаҕа. Э, тус, уонна тус кутабыт. Ну, буквально там две щепотки, да? Уонна чуточку минньигэс буоллун гына саахардыахха. Төһө буолла ини? А, вам нужна будет? А, нет. Это просто наша. А, ага, хорошо. Хаһааки, хаһааки буоласта. Дьэ, фото тох дииллэр бытта. Били кухняҕар иһин биир эн манна хаһаайка буолуоххун наада. Ыалдьытты кэлэн баран ду нагалайдаатыбыт эрэ. Так, билигин буллаҕына а бурдуктуубут. А бурдукпут буллаҕына маны сиитэлиибит. А так илиим хулайда дьүжэ. То бурдук буллаҕына 500 грамм игин. Комочуктаах ыйым буоллун, ничего страшного, онтон биир үллүөхтэрэ. Кырытык амсайыаххайын. Уша амтаны хоҕо бүттэ. Тустаан биэрэххайын. Тубаһаамы ыарахан тиэстэтэ буолар, если что. Тиэстэтэ табыллыннаҕына, барыта табыллыаҕа. Дьэ, консистенциябыт маннык буолла. Көстөр ини. Маны буллаҕына туох хаалларыахпыт. Маны буллаҕына на буквально на 20 минут. Вот. Пищевой билим пленкалыыбыт уонна сылаас сиргэ, чтобы дрожжи активировались и так далее. Дьэрэ, вообще такая красота. Ну все, тестибитин уурабыт, уонна үчүгэй санаалаах. Аха. Дьэрэ аны буллаҕынатын фарш оҕоробут. Э, фарш уже бэлэм фарштаахпыт. Кыдьык-хадьык баара. А, так бу буллаҕына оленина. Дьиҥинэн ол сылгы этинэн оҥоруохтаах этибит, ону улаан булбатым да. Ол иһин таба этинэн да буоллун. Вообще ынырык интэриэһинэ диэ. Вообще хайда табыллары буоллар. Вообще табыллары буолуо да. Билим булаанна котлет оҕоробут. 300 грамм миигин ыллым бу. Буквально две котлетки. Манна буллаҕына тустуубут. Олох боростой. Так, платокпут барда. Кэтимэ етилер быһылах. Так, прическаламмытым хаҥа. Класста да. Укроптуубут. Буквально, ну, щепотки две. Э, чеснок. Ты мені барыта туох натуральный индиевитин барыта приправы да чоголлун. Онно буллаҕына сымыт. Ати чувствуйдуохха наада, ол иһин илиибинэн хайыыбын. Буккуйабын. Дьэ просто маннык имитэбит. Ата олох уу курдук буолан хаалла дьэ. Явно форматын туппата буолуо, ол иһин бурдуктуоххайын. А? Э, больше, э, больше фарша лучше, да? Вот. Сама придумала. Додумалась. За все это потратила сколько рублей? Почти санабыт наһаа үрдээбитэ. 2000 им быһылаах. 3000 им. Хохта. Сама же купила. Ох, да. 3000 им буолбута. Ол аата биир бургер бу биһиэнэ, ну там 500 рублей им буолар. Просто атмосфера им берер. Дьармааныгыттан олох малбын барытын ылаллар да ылаллар. Дьэ эрэ билигин буллаҕына тынжарылыыбыт. Мандык. Бэрбикү индиан эбит Фрай, фрай диэн тугуй да? Аа, фрай диэни баттыыбыт. Тугу-тугу баттыыллар? Вот уже пищит да пищит олох. Вообще ничего не понимаю. Так, билигин буллаҕына дьээдьэни гырыкка наада. А, вот, ну пока ждем. Уна тугу кэпсиигитий? Баһаалыста санааҕытын иһин үллэстээрин, комментарийга суруйаарын. Ютубка көрөр быдан удобно диэн. Ону маннык үчүгэй олох уот көс сиигин. Дьиэбэр хайдах эрэ наһаа боростуойум бутта. Вот. А, вот плиту хочу включить, не включается. Дьэ арыйбытым кутуоххайын. Ээ, миэхэ манна бэйэбит деревенский арыы бар. Уже хылыйда диэ. Профессионально диэх курдукту. Нервоз сибэһэй Сунтаар арыыта. Көрдөр, көрдөр. Вообще дьиннээх курдукту. Ой, умайаары кынна диэ. Ээ, манна сөт тухтухтаах этим диэ. Луктухтаах этим. Луктуохутун эмиэ сөп. Ты маны теркалаан. Очень мелко-мелко. Так будет еще вкуснее. Дьара бастакы котлеппу барда. Маннык. Чэ, пока поджарится, икки өттүнэн, онтон буллаҕына хаппахтыахпыт. Нэ, альденте игин хоҕус. Альденте да. Аны тоҕо трава баары туһулахта. Ой, уже буспут эбит дьэ. Свен тоҕо эппэккиний? Просто красивые. Дьиннээх курдук буолбут. Аччыктаатым да. Аһыахпыт сотору. Эрдэ хайаан кэбистим. Бастакы страшный буолар. Куруук оннук. Били подругалар инньэн баалла бутта. Одна красивая, ну другая не очень. Ну я всегда красивая. Бу инкатрейтерга дьобун арба. Э, били тоқ банкетный ковер наһаа сиэн тахте банкетный ковер. Манна төрөөбүт күнүн ыыппытым. Онно жестко сөбүлүү көрбүтүм. Бу сири. Оннуттан бу кэлэн турарбыттан эмиэ кадыры судьба имба курдук. Олох наһаа интэриэһинэй диэн. Худоришеваты катаары күнгүтүм. Онтон бу салгыы маннык рубрика бар, новый эмиэ формат киллэриэхпин баҕарабын. Холобур эти шеф-повардар эйигин кытта бииргэ астыахмарым. Наһаа шубатах да, очень прикольно диэн. Кинилэр астыылларын, тутталларын, хапталларын эйигин көрүөхпүн баҕарабын. Ну, надеюсь, получится. Дьара Kitchen Review. Это значит кухня обзор. Дьэ манна көрөбүт курдук просто крутой духовка манна булочкабытын буһарыахтаахпыт. Көрүн эрэ бу. Просто сенсанна игин. Наһаваду, манна тугар баттыгын игин. Особые охлаждение мой кенген бар эбит Очень интересно. Так, манна буллаҕына холодильник. Вай, просто уже идея. Манна туох баарый? Ой. Арыйыахтаахпын арыйдым быһыла. Очень классно, да? Наһаа үчүгэй дьэ. Вот. Оны сымны кырбыыгын игин. Тэр баран көрүөххэйин эрэ балаһыанньабыт хайдаҕын. Дьэ, короче, маннык буһумаары кынды быһыылаах. Тебе еще что свена ена бо. Хэп. Главное туох була, вкус була я. Иһэ. Бу, ой, бу вообще красота. Ай, билигин биһи соуспутун оҕоруохха. Соуһун буллаҕына миэнэ олох боростой, биирин буллаҕына хаптаҕас буолар. Хаптаҕас барыанньата былырыыҥҥы сибиэһэй. Онно иккис соуһу миэнэ ну, сметанный будет. Сметана, лук, сметана, соль и чеснок и все. Это просто натуральный. Барыанньабар булааны мин манна тугу да купаппын, просто барыанньалыыбын эрэ. Очень вкусно. Это соуспун онтон оҕору. Оппутун сулаатыннарын биэрэххайын. Оны миэхэ зубочистка наада эбит. Ох ты зубочистка. Кыһырах сена. Ох ты. Тэһэн көрөбүт. А, просто сиикэйэбит я. Өссө күүтүөххэ наада сыба. Манна крышка оһох эбит дьэ. Манна киирэбин дуо? Манна тимьянныаххытын иһин сөп. Вылетая курдук бардайа. Так, билигин буллаҕын отон тиэстибитигэр олох маннык арыгынабын. Маннык гыныахха. Олох тиэстини кытта сатаан доҕордоспоппун. Өссө биирдэ даҕаны табыллааччыта оһоҕо. Ону билигин табыллыа диэммит, ой, просто дороһобус сыта кэллэ дии. Таблин буллаҕына бурдуктуубут, онтон уже мэһэйэн киирэн барабыт. Уже тестэбит табылынна. Дьэ эрэ билигин буллаҕына илии биттинэн эмиэ чувствуйдуохха наада манна. Көр. Нашить. Просто упругистай, анырык нежный. Просто үчүгэйдик мэһэйэбит. Тап буолла ини. Билим былаан икки гына аҥардыыбыт. Уонна хас биирдиитин тубускакалканнан охсуулуубут. Кыртык арыылаан иин биэрэххэйин. Наһаа уппатахпын быһыла. Вот. Бу ырысыабы үчүгэйэ диэн сытыарбаппыт өссө. Тоҕо диэтэххэ маарын өссө турбута ийэ. Уже дороһуобут үлэлээбитэ. Билим мээнэ скакалканан таҥатын эрэ киһэбит. Онна өссө духовкаҕа элэтээһэбит онно. Быһахпытын ылабыт, онна маннык икки гына аҥаардыыбыт. Тоҕо маннык гынабын диэ? Тус-туспа. Тоҕо диэтэххэ биир өттө Түһээт да биирэ тааллараа буолар буллаа дьэ. Буквально там сантиметр. Тып миэхэ маннык да бассыаҕа сөп. Эһи куруук оҕороорун. Маны баттаар эрэ. Булочки для бургера. Ты наһаа Afstandsbediening. Ziggo, maak vandaag fantastisch. Эрдэр эрэ. Гынна. Ой, олох забыла. Маннык наһаа тонкай оҕорбуппун. Сахайыбыта оччоҕуна. Маннык курдук буолуохтаах. Ташынаатын өйдөөн көрдүбүт эрэ бу. Так, билигин буллаҕына биһи формабытын оҕоробут. Маннык примерно бачча үчүгэй эбит. Теперь накрываем чистой тканью и так оставляем на один час. Олох бэт эбит. На один час диирдэ. Ну, на 15 минут. Как раз икки булочка. О, посмотрите. Морыста, оленина сибидедэбит. Как же тебе повезло, Свен. Так, билигин буллаҕына тон бу духовкабытын 130 градусов, 30% влажности, 3, 3 минуты генда. 3 максимально. Билигин манна улаана пергаментнай бумагалыахпыт. Там 30 минут, да? Буквально там две штуки, если что. Две штуки? Ага. Два подноса будет? Нет, две булочки. А, две булочки? Ага. Два бургера, в общем? Да. Ты бии сывыҥҥа эрэ оҥордум ээ. Мин иккиэн эрэ аһыыбыт. Дьэррэ, ну, буквально 10 минут иин турда. Эһи өссө өр туруораарын өссө биирдэ хатылыыбын. Билигин буллаҕына небольшой лайфхакчик улуубут. Уонна кунжутуха. Духовка уже нагрелась. Уһулар уһул. Наһаа интэриэһинэй дии. Овощиларбытын кырбыахпыт. Наһаа үчүгэйдик олоробун. Булочкам билигин таххан эрэр. Баайда. Дьэ да көрөгү курдук буллаҕына оттон бу эмиэ хаста да хатылаатыбыт эрэ банкетный зал ковер. Манна гастроужиннар игин оҥороллор. Баҕар мин эмиэ гастроужин оҥоруоҕум. Тэ көрүөхпүт. Астыкка иһэр. Что влюбилась. Прям для меня курдук все сделано. Ну, как видите, интерьер очень красивый, интересный и вообще комфортный. Бэбит бу Индо-шоу проекпытыгар маарынныыр баайы. Тыбрам булашкабытын көрүөххэ эрэ да. Так бес эрэ мүнүүтэ ааста. Үрдээх дьэ. Булашкаларбыт уже бэлэм буоллулар, онно кыратык тура түһүөн наада сөп. Билигин буллаҕына биһи уже иһинээҕи ингредиеннарын кырбыыбыт. Биһиэхэ оттон помидордаах буолар, красный лук, ну все стандартное. И вот салат. Чэрбилиин буллаҕына олох профессионально помидор кырбыыбыт. Быһахтары бырастанырык дьэ. Олох. Ата эми биирдэ да кыһыл лугу боробалыыр быһылаахча. Аһыыта суох эбит дьэ. Олордо. Та салааппытын мээнэ маннык гынабыт. Уурабыт. А онно мариновые, маринованные огурцы. Бер маны билим просто түртүнү быһыам. Так, огурцы тоже свежие. Дьэ, соусы бэйэнэ эппитин курдук манна өссө хаптаҕас уонна клубникалаах эбит. Алдьархай дьэ. Маны просто мээнэ кутан эрэ кэбиһиэхпит, биһи буллаҕына билигин сметанный соуспутун. Таатталар киэннэ 20-процентнай үчүгэй. Эмиэ сметанный ок наһаа элбэх куттум дьэ. Бастакыбын оҥоробун. Манна чеснок туоххайын. Чеснок этэ да бу. Чеснок амтана вообще суох дии. Олох натуральный ылаарынан аныгыскыга. Элбэҕи кутуохха. Ой, уонна укроптуубут. Одья, чэ буолла. Уонна тустуубут. Ну, буквально там три щепотки. Манныгы кутуохха. Оростуол уутун. Инник кутааччылар. Мм, наһаа буолла дии. Укся, дьэ наши булочки. Олох лэпиэскэ курдук буолбуппут Дьигинэн бастаан булочкаты лэпиэскэ оҕороору гыммытым. Аны бэйэтэ олох таххан кэллэ бытта. Смотрите, олох наһаа интэриэһинэй Дай. Дьэ эрэ иһин көрүөхпүт эрэ хайдах буолбутун абытый так. Вау! Мм, баһыттаах реально. Вообще табыллыттан олох в шоке. О, Во, просто. Сметанный соус. Олох просто убаҕасту. Чэ буоллун. Ну, напитается. Ничего страшного. Мына дьэлэҕэстээх индиэбит курдук. Маны кутан биэрэбитигин. Ыстаатаххына боростуо уута саккырыйаҕа. Достаточный буоларын. Так уже дети дибит эрэ. А билигин уже котлеты. Посмотрите. Онорукчу да. Вот. Все. Салааппыт барда. Эмиэ маннык сыырдыаххайын. Маннык-маннык. Так, өссө буллаҕына улууктуубут. Хайдах эрэ буолла дии. Дьиҥинэн калеппар хайыахтаах этим маны. Чуолун. Так, и наш фирменный соус. Хаптаҕас вареньета. Ну, легкий маннык туох биэрэр. Сладость. Интэриэһинэй баайдык. Маннык курдук сиргэ кэлэн ырысыаппыт эмиэ крутой. Очень красиво. Ты главное вкус булла дии. Барытын бэйэм билиибинэн оҥордум. Тиэстэттин. Ты фаршын да буолбатын да иһин бир оҥордоҕум дии. Вау! Наха наоборот гыммыппын Вообще маннык. Ты маннык этит. Тетем быһыылаах Разница того. Ну все, я, ну все, я закончила. Сейчас попробуем. Очень не терпится. Дьэ, балтараа чаастаах бургерим бэлэм буолла, онутун билигин боробалыыбыт. Дьэ, билэбин олох ынырык кырасыабай ынахтарын, но мин кыһаллыбытым, олох бастакыбын буһардым ээ. Ну, бир кадыр наһаа буотах да, вообще. Бу. Достаточный тера боробалыкайын, капец не аппетитный мытты да. Булкам топ вообще, топ. Үчүгэй формаланаан оннук. Реально үчүгэй үчүгэй. Мясо вообще не жесткое, это бэйэтэ диетический бытта бэйэтэ. Очень классно сочеталось вместе с этим. Тоҕо кинини буһарбатаҕа дуу, буһара дьуттара дуу. Дьоро курдук буллаҕына түмүктүүр тылым вообще олох 10 из 10 бургерым. Олох буһарарын, олох эппиэт ырысыап бу. Хаһан да маннык көрүммэтэҕим ырысыаптарбар. Булочка вообще олох топ буһарарын, хотя бы булочкатын боруобалаарын сөп. Бургерин оттон билбэппин, чэ оттон олох астынным мин. Вообще довольна. Билигин операторым Инсияҕа вообще молодецтаатым. Онтон баҕар буллаҕына бу профессиональнай оборудованиелаах юм буоламмын шебата табыллынна дуу, хайдах дуу чэ билбэтим. Кырытык манна туох буолла. Дьиктиргээтим. Манна хатыылаабыппын дуу. Чараһалгы оттон өссө ырысыаптары күүтээрин. Уонна тэһинньикитэ буолла Урдаана Евстафьева диэммин нам улуһунам кыһа. Аныгыскыга көрсөххө диэри. Сибидде тугу эрэ сэлэбээриэм диэ. Оны бэҕэ таһанааҕытын иин хаалларарын, вообще хайдаҕый такой формат. Ду инстаграмҥа уһулбутум кэриэтэ ду. Хоруйаарын дьэ, мне будет очень интересно. Бэйэм даҕаны астынным, һынньанным диэбит курдук. Обычно мен инстаграмҥа уһулар буоллахпына күнү быһа устааччым. Алта чаас иһин устабын, онтон монтажтыыбын, иигин эмиэ оннук курдук бириэмэ барар, то манна үчүгэй баҕайы оператордаах иһин буолан, үчүгэй кассетар хайыыр иигин олох Очень довольна. Ты биирбин буллаҕына аҥарым убайбар иин дьабарыаҕым иһин биир убайым баар аттыбар вот просто по душам костяр гынным дьэ дьэ махтал көстөххө диэри ты бүтте быһылаах да Аны еще баты барабын онно.